Tini ni program no rigwi tamo sanani muchung? Belai hambai, jotono khulumbaikha. Tini chwng 1 nong Simna Bidhan Sabha kendro ni wngwi tini Hejamara je community hall o chwng kaisa kotorma all gathering program o khe chini karyakarta ni sammelon khlaikha. O sammelon o chini hall o je seat capacity tongmani abo mane seat chakya wngwi phataro tei kwbangma borok tongwi ma tongkha, orthat kwbangma borok tini participant wngkha tini no program o, bishes khlai phai tongnai je election rok, a election no rwksawi specially chini Donpur tei Boxanagar je by election paimani yagulo chini bwskango tongo haino hai Lok Sabha election, abo 2024 ni suru o no wngnai. O election no rwksawi chini Simna ni torof theke chwng tini ni o hall program ni bisingtwi no chwng proman khai rikha tei phang phang khlai saklai rikha. Simna o obo hai khlai borok bangdwk bangdwk wng phaikha, jora kaisa 1 nong Simna BJP party o bo 1 nong hisabe no chwng thangnai. Kwbang ni sai kwbang vote chini thani tak phai tongo, hajar hajar CPM party yakarwi, Tipra Motha party yakarwi, tei alada party yakarwi BJP o joining khai tongo. Chwng tini hoito joining khlailiya, tamni bagwi hwnba tini joining program ya. Joining khainani bagwi jotono ready wnglaijak, bwskangni dino khainai. Tini no o program hinkhe just chini karyakarta ni sammelon, o karyakarta ni sammelon bisingtwi chwng Simna ni tei sara Tripura ni joto borok rokno barta janogo je Simna, agini Simna, je Simna naki chwng thanai bidhan durbol hwnwi hinjakmani, a Simna kwrwikha, tak Simna rakkha, ebong bwskango teibo raknai, aboni bagwi ma chini just tini suruwat. Sir, tini o pandao sab sab manjak phaikha? Tini no o pandao chini borom gwnang chini rajyoni president Rajib Bhattacharya Mahasoi bo sokphaikha. Abono karwibo chini rajyoni montri borom gwnang Shukla Charan Noatia sokphaikha. Aboni yagulo ang sak baithang Janajati Morcha ni state ni vice president tongo. Aboni yagulo chini general secretary Janajati Morcha ni borom gwnang David Debbarma tongo. Yuba Morcha ni rajya committee ni general secretary borom gwnang Bitin Debbarma tongo. Obono karwibo chini district bo tongo. Tei teibo chini mondol ni je karyakarta rok tongbaio, obo hai khlai tini ni program kaisa great success ni kaisa program. Thank you, sir.